Chodź. Raz, dwa, trzy! No nie tak. Ja. Raz, dwa, trzy! Serio, od sejma. Jajka! A gdzie macie pistolet? Tak, pistolet, ja ją to zastrzelił! Ja tu jeszcze widzieć, ja nie mam racji. Tak. Po auto. Ej! Dzień dobry! Dzień dobry! Ty sa nevieš do Praňov pozdraviť a takého pešáka by si chcela? Aj, hej, čo by som sa nevedela? Tu sa pozeraj, ty. Aha. Ona si už kryš prichystala. Ale to nie sebe. Tebe! Proszę, na mocno już ty damy. Všetko by chcela. Ale hejde som to povedal.